La présentation en compétition officielle à Cannes de The Meyerowitz Stories de Noah Baumbach, avec notamment Ben Stiller, nous a donné envie de revenir sur la carrière de l'acteur américain en une petite présentation et un petit top 5. Alors, c'est parti. La carrière de Ben Stiller commence au milieu des années 80 par un court-métrage diffusé au Saturday Night Live, The Hustle of Money, qui parodie la couleur de l'argent mais version bowling. En parallèle, Ben Stiller commence une carrière d'acteur de cinéma, apparaissant notamment fin 80 dans Empire du Soleil de Steven Spielberg, ici. Puis tout s'accélère début 90 avec le Ben Stiller Show diffusé sur MTV, où il multiplie les sketchs parodiques, avant d'entamer mi-90 une carrière de réalisateur avec Génération 90, avec entre autres Winona Ryder en toute jeune diplômée, ou avec Zoolander et son personnage de top model très over the top, avant de triompher en parallèle en tant qu'acteur dans des comédies comme Marie à tout prix des frères Farrelly, en jeune amoureux de Cameron Diaz. Thanks, Ted. I couldn't believe that she knew my name. Puis Mon beau-père et moi, face à Robert De Niro en beau-père plutôt possessif. Ou encore La nuit au musée, en gardien de musée s'apprêtant à passer une nuit plutôt difficile. Et puis, 2 rencontres décisives, tout d'abord avec Wes Anderson pour La famille Tannenbaum, où il incarne en survêt un jeune veuf très attentif à la sécurité de ses enfants. Et puis la rencontre encore plus décisive avec Noah Baumbach, d'abord pour Greenberg, film qui réinvente l'acteur en personnage dépressif décalé, écrivant des lettres plaintes à American Airlines, Dear American Airlines, à Starbucks, Dear Starbucks, ou à une compagnie de taxi, Dear Hollywood Pet Taxi, avant de tomber amoureux de Greta Gerwig dans Le Silence. Une collaboration avec Noah Baumbach qui se prolonge avec While We're Young, où il incarne un documentariste en pleine crise de la quarantaine aux côtés de Naomi Watts. let's have kids. Un personnage de marginal décalé que Ben Stiller va reprendre à son compte dans La vie rêvée de Walter Mitty, qu'il met en scène, et où il incarne un archiviste du journal Life, tenté in extremis par la grande aventure. Bon, voilà pour la présentation. Mais maintenant, quel top 5 Ben Stiller proposait dans Blow Up? Et bien peut-être un classement de ses meilleurs gags, où l'on trouverait le mini-téléphone de Zoolander, mais aussi les bénédictions plutôt originales de Mon beau-père et moi. Dear God, thank you. You are such a good God. Ou encore bien sûr le gel d'un nouveau genre de Marie à tout prix. Is that a hair gel? Mais non, à ce top 5 gaguesque, nous préférons, comme souvent, comme toujours, un petit classement musical. Car Ben Stiller et la musique, c'est toute une histoire. Dans ses premiers sketchs tout d'abord, Ben Stiller a parodié de nombreuses icônes musicales, comme Elvis Presley, dernière période, mais on l'a aussi vu en Bono de U2, You know we're not about the glitz and the glamour. et surtout en Bruce Springsteen, très en forme. Ben Stiller est également apparu dans des clips, comme celui-ci de Puff Daddy, où il incarne un voisin pas très content de Puff Daddy. Hey, how you doing? Puffy or Diddy P Papa Diddy Pop? Mais ce sont surtout ses films, en tant qu'acteur ou réalisateur, qui regorgent d'allusions musicales. Déjà, Ben Stiller arbore ici dans Greenberg un t-shirt plutôt stylé du chanteur Steve Winwood. Ensuite, Ben Stiller semble visiblement intéressé par les vinyles, en tous les cas ceux d'Adam Driver dans While We're Young, Took me years to discover this stuff. ce qui ne l'empêche pas d'être aussi très CD, préparant dans Greenberg des compiles musicales pour s'adulciner. Sinon, Ben Stiller n'a cessé dans la série des Zoolander de faire apparaître des chanteurs, comme Lenny Kravitz All right, now to the important stuff. et David Bowie, dans le premier, I believe I might be of service. mais aussi Justin Bieber, ou Sting, dans le deuxième, sans oublier dans cette scène d'aéroport Susan Boyle.
Sinon, Ben Stiller danse beaucoup dans ses films, plutôt calmement avec Terry Polo dans Mon beau-père et moi, moins calmement avec Jennifer Aniston dans Polly et moi, et encore moins calmement lors d'une battle dance dans Starsky et Hutch. Sinon, de la musique live, Ben Stiller va en voir dans un bar pour tomber amoureux dans Greenberg. Et de la musique live, Ben Stiller en subit aussi au restaurant dans Les femmes de ses rêves. Enfin, des citations dans les films de Ben Stiller, il y en a à l'appel, à commencer par des dialogues directement issus d'une chanson de Cypress Hill dans Zoolander. You're trying to get crazy with us, eh? Don't you know I'm local? Mais on entend aussi dans les films de et avec Ben Stiller du rap, avec, exemple fameux, Ludacris dans Tonnerre sous les tropiques. Du classique aussi, avec Vivaldi dans While We're Young. Ou du rock avec Arcade Fire dans Walter Mitty. De la musique à pied, en l'occurrence James Murphy dans Greenberg. De la musique en skate, signée José González dans Walter Mitty. Ou de la musique à vélo, celle de Buva dans Les femmes de ses rêves. Bref, de la musique dans les films de Ben Stiller absolument partout, du Bowie minimaliste en ouverture de While We're Young, ou du Bowie électrique en clôture des femmes de ses rêves, de la musique 13 années 80 avec Frankie Goes to Hollywood dans Zoolander, I like this song. Of course you do. ou avec Survivor dans While We're Young, I remember when this song was just considered bad. et enfin une prédilection pour la musique dans les stations-service, de nuit dans Génération 90 avec The Knack, ou de jour dans Zoolander avec Wham. Et tout ceci nous a plus que jamais donné des envies de classement. C'est donc parti, à fond les ballons, pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures scènes musicales de la filmographie de Ben Stiller, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons par les femmes de ses rêves des frères Farrelly. Ben Stiller et Malin Akerman viennent de se marier et partent en lune de miel. Une lune de miel qui va s'avérer catastrophique, avec, comme un avant-goût, un voyage en voiture très, très musical. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Everybody told me everybody's slide. DJ Spinner said, my, flash is fast, flash is cool. Francois, c'est pas flash, shit on do, and you don't stop. Sure shot, go out to the parking lot. And I'm ready to take a chance again. Ready to put my love on the line with you. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna zig a zig. Muskrat Susie, Muskrat Sam, to the jitterbug out in Muskrat Land. Hey, baby, honey, mind if we turn off the radio for a little bit and just sort of vibe out on the wind? Notre numéro 4, Mel Brooks l'a fait dans Le Grand Frisson. Jean-Luc Godard l'a fait dans Sauf qui peut la vie. Et Alejandro Inarritu l'a fait dans Birdman. Et il se trouve que les frères Farrelly l'ont également fait avec la complicité de Ben Stiller dans Marie à tout prix.
don't challenge her, he don't contend with her, and she don't answer the cards you send, and you're jealous of the time that he spent with her. Notre numéro 3, Greenberg de Noah Baumbach, bien sûr, la scène de soirée, bien sûr, avec une longue citation so chic, mélodie de Serge Gainsbourg, bien sûr. What is it? I think it's a bird or an opossum or something. It's a... I think we've had one of these before. Ainsi, je déconnais, avant que je ne perde. I'm sorry your dog has AIDS. He doesn't have AIDS. It's an autoimmune disorder. Notre numéro 2, Noah Baumbach, toujours. On connaît la passion du cinéaste new-yorkais pour François Truffaut. Cela s'est vu dans Francis Ha, avec un poster américain à gauche de l'argent de poche, ou avec cette citation musicale des 400 coups. Et puis il y a, dans While We're Young, Ben Stiller trahi, doublé, remplacé par Adam Driver lors d'une projection privée, sur la musique de l'Enfant sauvage, réarrangement d'un concerto de Vivaldi par Antoine Duhamel. Enfin, notre numéro 1 est L'évidence de l'évidence, La vie rêvée de Walter Mitty, et une citation musicale que nous ne sommes pas près d'oublier, Space Oddity de David Bowie, chanté par Kristen Wiig dans un bar désert du Groenland, alors qu'un hélicoptère, promesse d'aventure, s'apprête à décoller. Kristen Wiig, David Bowie et Ben Stiller, bienvenue une nouvelle fois dans un monde parfait. Hi. Hello, everyone. Hi. Hello, Nuke. Sorry, I'm a little nervous. Okay. This one goes out to Walter Mitty. He knows why. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. 7, 6, commencing countdown, engines on. Check ignition and may God's love be with you.
enough.